Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
minggu di hita salutna andorang serta buka parmingguan sadarion marta yang nahohoma hita di bagasan rohadabe. Amin. Marinde mahita siang buku ini nomor 20 ayat 1 ayat 3. Mar hite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi porbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Disuruh de bata do anak nagabe pardengganan, taringot tu dosata, hamu alia kadongan, mulosongoni di haholongi de bata hita, ikon dohot do hita masih haholongan sama hita. Haleluya. Haleluya, haleluya,
mardag yang mahita. Ale Tuhan debata pargugo nasa dosan nasokal jala nabonar dialo hodo na ganjinjang roha jala di patimbo hodo na serep maroha alani i upangido hami duho saya ramoti hami asa unang jukat hami unang ginjang roha nami alai togu-togu hami marhite-hite tondim asa undu serep dobok jala burju roha nami di hadapan di halak saluhut alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon ma patik ni debata di minggu sadarion imasian patik papituhon. Patik papituhon. Unang ho mangalakup dia do lapatani ondo. Ikon di habiari rohata debata jala ikon holong rohata. Di ibana asatoman rohata jala porman dohot pangalohota ro di hatata. Yang go akan nau marbagasi ikon masih paharmolan jala masih halongan ido sahatna atau rak mangido gogo mahitasian tuhat debata lau mangulau nahombar tu patik nai ali Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulau nahombar tu patikmi. Amin. Topot ima dosata tuadopani debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargugo nasutu dosan parasi roha nasumuru. Amin Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami.
Hami halak pardosa nadangolon, ro tudu joloni habangsa habadion mi. Manopo di jalan manganggukon dosa nami, maca jojot warsai hami ho, marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pambayan nami naroai. Dang huaholongi hami ho sian nasa rohanami, dohot nasa hati-hati nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gogo nami, nang dongan nami, dang doson dora diri nami hubain hami, dibaheni tamado rimasanmu, jala uhumanmu hami, duhamatian saleleng ni leleng nai. Alai ma porus mahami noaing tu asini roham godangi, mangi dosian nasa rohanami, hasesani dosa nami saluhutna. Sai urupi mahami paubaon rohanami, ali ni Tuhan Yesus Kristus. Anak haholangani roham, si pangulu hami, dohot alani guarmu nabadiai. Ali Tuhan, sai asi maroham di hami halak nadangolon. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Songonondo panghaholongi di debata di portibion. Pola do anakna nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hangoluan ni saleleng leleng na di ibana. Asa ngapon ma di debata na di ginjang. Amin. Turbuk epistel di minggu ta sadarion ima natar surat sian panurirang Jeremia bindu tolu ayat 14 saat ro di ayat 10 walu. Tajaha mama sikap soring. Sai mulak ma hamu wale aka anak namar baliki.
Ninna Jehovah, ai au do harajon munahian. Jala lopokku do hamu sahalak sian sadahuta. Jala dua halak sian sada marga. Jala tagi honokku do hamu tusion. Dungi masama ia dung torop jala mabue hamu ditanoi di akka arisogot ninna Jehovah dang be dohonon ni halak oti parbadani Jehovah ai dang be tubu di rohan ni manang ise manang paingot-ingoton na jala dang be lululuan na manang bahenon na asing. Di akka ari i lahoma pinoparni Juda tu pinoparni Israel jalarap ro nasida sian tano na di utara tu tano na hu tupukon tu opumuna mambahen tean nanna ima sahatna martua do aka tu mangihon hata ni debata jala nau peopsa amin. Tindakon maha porseotai songon nahina tindakon nidongata saha porsean disandok portibion rap mahitamandok au porsea di dewata Jehovah ido ama parkugo nasutu dosan natu mopa langit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni dewata Jehovah nasa sadai imani di nubuhan isi Maria na gabi-gabian sian tondi porbadia andorang suha bubuan ido tu hata na mau na bernit di pangungum na silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tubuan adoru dum di tanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manai tu surgo lau dudu di siamun di bada Jehovah amanai pargugo na sudodosani disi mai mapai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangudu dohot na mati au porsea ditondi porbadia jala don sada huria na badia huria hatopan yang hak Kristen akan na badia dohot hasesani dosa dohot dihatai na mando mulak mangulu dosa na mati dohot angron sasura sudah amin.
Horas Tikting di Huriata HKBP Romangun Minggu 10 September 2025. Partangyangan Week Rabu 17 September 2025 masuk pukul 10 siang. Sada Wek Duren Sawit di Bagasni keluarga Sintua Dr. Andus Perlaungan Hasitorus Basaria M Boru Simanjunta. Jalan Pondok Kopi Blok H nomor Sada nomor 16 Jakarta Timur. 2. Wek Pisangan Gading Raya di Bagas ni keluarga Sintua Nyonya Dongan Hutagalung Boru Simatupang. Jalan Cipinang Kebembem Sada nomor 10 Walu RT 007 RW 07 Jakarta Timur. Tolu Wik Pulau Asam di Bagas ni keluarga Albert Simamora Diana Boru Simbolon. Jalan Pramuka Opat nomor 4 Jati Pulau Gadung Jakarta Timur. Sosialisasi dohot koordinasi kegiatan misi pekabaran Injil Biro Sending di daerah pedalaman Departemen Marturia HKBP. Hombartu surat kepala Departemen Marturia HKBP naing dipatupado kegiatan sosialisasi dohot koordinasi kegiatan misi sending di daerah pedalaman. Jala di Pangidu HKBP Romangun Gabe tuan rumah. Dohot aka kegiatan boima di Jaha di Harotas Tikting. Katekisasi sidi khusus. Buka utama pengajarion katekisasi sidi khusus dohot hatotuan boima di Jaha di Harotas Tikting. Formulir pendaftaran boima dibuat di kantor sekretariat mulai Senin 1 September 2025. Jala ditutup hari Sabtu 30 September 2025. Ibadah pelajar sidi dohot natoras. Jumat 10 September 2025 masuk pukul 10.30 WIB maringanan di gereja Patupando ibadah pelajar sidi dohot natoras. Sude pelajar sidi dohot akan natoras asariama mandohoti ibadahi. Parheheon Naposo Bulung. Seksi Naposo Bulung patupaon rangkaian kegiatan Parheheon dan worship night tanggal 24 Agustus 2025 4 Oktober 2025. Aka kegiatan Parheheon Naposo Bulung boima di Jaha di Harotas Tikting. Sude Naposo Bulung asa mandohoti rangkaian kegiatan Parheheoni. Paborhaton dohot paujakon pandeta. Minggu sadarion 10 September 2025 di Parmingguan pukul 10 WIB patupau tamat temu pisah paujakon dohot paborhaton pendeta Osator Simanjunta MTH dohot pendeta Tumpal Sitio STH. Sipul Parmingguan pukul 10 WIB di patupado acara Ramatama di ruang Timotius. Di Minggu sadarion Peliata Sipul Jamita Kantong Ungu di Sude Parmingguan marhite amplop na pinarade ni Huriata ima nanaeng tapasahat tu pendeta Osator Simanjunta MTH ima tanda hamoletota di Pakobasion Nasida saleleng mangula di Huria HKBP Resort Rawamangun. Manang boido ditransfer tu rekening Bank Mandiri nomor 125.000.004.255.065 atas nama pendeta Osator Simanjunta MTH. Huriata HKBP Romangun pasahaton hamuleateon tu pendeta Osator Simanjunta MTH dohot keluarga di Pakobasion Nasida saleleng di Huriata. Jala tuhatama nama masu-masu pendeta Osator Simanjunta MTH dohot keluarga di Inganan Pakobasion na baru. Jala selamat makobasi di pendeta Tumpal Sitio STH dohot keluarga. Tuhatama nama masu-masu nasida mangula di Huriata HKBP Romangunon. Laporan panitia pesta Gotilon. Tapuji ma Tuhan ala asi dohot holong ni rohana mardalan dohot denggan sude aka kegiatan perayaan HUT pa ono pulusada HKBP Romangun
dohot pesta gotilon HKBP Romangun tahun 2025. Maulia tema disude partisipasi dohot dukungan ruas ni Huriata. Boima mardalan dohot dengan ulau tahun. Kami panitia perayaan HUT Pa ono puluh sadaun HKBP Romangun dohot pesta gotilon HKBP Romangun tahun 2025 pasahaton laporan sementara keuangan sahatu tanggal 10 September 2025 ima penerimaan silua donatur UMKM poti pesta gotilon dan olop-olop godangna 1.797.736.455 rupiah. Pengeluaran panitia 404.035.300 rupiah. Penerimaan bersih sahatu tanggal 10 September 1.236.700.155 rupiah. Daftar ruas naung pasahat silua laporan namima dung hujalohami laporan dohot konfirmasi nasian sintuawik. Songonimahu pasahat hami laporan pertanggungjawaban sementara turuas ni Huriata. Disude perhatian dohot dukungan muna hupasahat hami moliate. Tikting naeng marbagas, tikting paduahon, naeng manjalo pasu-pasu perbagason, marpin kebi situmorang, ruas ni HKBP Resort Romangun, Wek Kayu Jati, Sunan Giri, anak ni Amata Mariun Situmorang, tubuh ni Inata Arisma Boru Lumban Raja, dohot Orowana, Ana Maria Magdalena Prikda Boru Limbong, ruas ni HKBP Resort Suprapto, Boru ni Amata Guntur Limbong, tubuh ni Inata Lasma Sariati Boru Siahaan. Pamasumasun hari Sabtu 20 September 2025 di Gereja HKBP Resort Romangun Jakarta. Tuhatama nama masu-masu persaripeo nasida gabe persaripeo nadenggan di tonga-tonga ni Huriata tarlumobi di Joloni Tuhata. Ruas namonding. Nah di hari Sabtu 10 September 2025 nunga jumolo monding sahalak ama Irwan Sahunan Simanjunta umur 58 tahun hina baluhon ni Inata Riris Siahaan alamat Jalan Blanak Raya nomor 10 Sia RT Walu RW Pitu Wik Romangun Opat Kelurahan Jati Romangun Jakarta Timur. Tuhatama nama ngalehon gogo dohot pangapulion tusude keluarga na tina dikonna. Pelian dohot aka udut ni buah-buah tajahama di harotas tikting naung pinarade ni Huriata di pasu-pasu debatama aka barita masa dohot ulaon aka sipatu pauta bahen sangap di guarna songonima tikting di Huriata Minggu Sadarion Mauliate.
kami ni debatana sumurung sian saluhutna roha ima na mga ramoti ate-ate do pikiramuna saluhutna di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Onma hata ni debata na tersurat di Evangelium ni Tuhan Yesus na sinuraton ni si Lukas bidu 15 mamuka sian ayat 10 sada saat ro di ayat 32. Jadi nin nama Muse adong ma dua anak nina sahalak gabe didok siang giani mamadok amana amang lehon tuau sinamot manang sedia tohapi jala disagihon ma tunasida panamotani dang pola pigadan nari di papungu siang giani masaluhutna dungilau matuluat nadau disima di paswasaihon sinamotna paulului hisapna dung di pasuda saluhutnai masa mahaleo putir dina saluati jadi dohot maibana mamuka rapar jadi lau maibana mahiadu tu sada halak pangisi ni luati gabe disuruh maibana tuladangna marmahan akka babina isakapi rohana do manggohi butuhana lakkati idahan ni babii alai dangadong na mangalehosa tu ibana dungi di pasuang marohana tu bagasan nin nama torop ni halak digaji damang akan nalobian di idahan angguau matema aturaparo dison hehe nama aulau madapoton damang dohonokku matu ibana ali amang namar dosa doau tubanua gijang nang dopakho dang tama biau goaron anakmu bayan maau songon anak gajian musada jadi hehe maibana manopot amana alai daudo pe ibana nunga ditatap amanai ibana jadi asima rohani imar nida ibana hatop maditomu dihaul jala diumma gabeninna anak ima madok ibana amang namardosa duau tubanua gijang nang dopakho dang tamabiau guaron anakmu alaininna amaima madok na posona harubuan hamu maulus na dumenggan salini hamu maibana titin malehon hamu tu tanganna dohot sipatu tupatna jalabuan hamu ma anak nilobu na pinamokmoki potong hamu mai bain mangan hita marlas ni roha ay naung mate do anak kon gabi mangulu naung mago ibana gabi jupang muse jadi mamuka marlas ni roha ma nasida alai diladang do anggo anakna sihahani jadi dinaroi bana dumonok tu bagasi di begi mai dede doho parhinaloan gabe di juma sahalak na poso di pamanat ma manang nadia namasai jalanin naima madokibana nunga roang gim jadi dipotong amang mudo anak nilobu na pinamokmoki alahi pas mula ibana mulak alai pangarimason maibana dango lobongo tujabu gabe ruar amana mangapoi ibana alainin nama mangalusia manai nasai leleng hu paululuiho dangdung hulau sipatikmu dang hea dileho ko habing sada tuau asa marlasi rohau dohot akka dongaki hape di siro anak mi nama mudut sinamot mi rap dohot buru-buru na jahat gabe disiat hodo di ibana anak nilobu na pinamokmoki alai didok matu ibana anaha totong do ho rap dohot au
jala dihodo sasudi nadiawi alai patut do pamasaon lasni roha dohot pariyayaon ay nunga mate do ay nong mate doang gimon gabe mangolu jalanong magodo ibana gabe jupang ido sahatna sadihari ma tahilala sumuang guk sumuang lasni rohata amanginang. Kapan sukacita kita semua memulih penuh natuari do manugotodo tolu ari nong salpdo manang nong suadong be lasni rohai diaka ari-ari natabulusi alani gokni arsak hamaolon sitaonon nakka parukilon nama molusi alayang go tuhata manginang saderion manugoton marpesta lasni roha do ibana ay nunga mulak kita sudi tuado panna tu jorona, tu parsaurata, tu bagasna, tu hadu muatta, dohot ibana. Buidulas rohata ala hasea yanakota ala taba pasamotata ala dumingga naka ulaota hipas pamatangta ala yang go Jehovah. Sukacita terbesar ketika Anda, saya, Bapak Ibu semua, kita kembali dengan Dia. Jadi ipatudu bejo bohi naung digohi lasni roha. 1, 2, ya. Bah mutung doi. Ayo amanginang 1, 2, ya, bagus, puji Tuhan. Ngabui be sidung jami tahun marede maita. Rian itu hata didok siang gianima lehon ma diau. Kita sedang hidup di zaman lehon ma diau. Orang-orang yang terobsesi dengan dirinya sendiri. Halak nasai nasian selfie mucat gabe selfies. Mementingkan diri. Sian sude tiki, sude gogo, lau sumari diri. Sian raja tega, tak peduli, tak ada belas kasih, merendahkan orang lain, tetapi sekaligus memuliakan diri sendiri. Sianido pertubuni anak namagoi. Jadi isedo orang hilangi adalah aku, kamu yang terobsesi dengan diri sendiri. Jala dung dipangido gok do HP sian nahinirim ni rohatai sian nasa pangidoatai, ternyata itu tidak baik bagi diri kita sendiri. Lehon madiau napatut gabe tohapu, lehon diau sinamot ninaibana, alaidung dilehoni dadai gabe dalan laho
duminggan ngoluna. Dapok ni si Judas do uang keping uang peraki. Alai gabe mago ma ketenangan jiwanya. Dapok ni si Jakob do na diinginkan nai. Alai gabe mago ma persaudaraan dang pajupang beibana dungi do dainangi. Gudang do yang kita inginkan tidak baik bagi kehidupan kita. Alanima domba itu hilang karena kebodohannya, dirham itu hilang karena kecerobohan, tetapi yang menginang manusia hilang karena keinginan. Jadi di Pature, di Pati Kosbi, keinginan-keinginan nirohon. Ditata, dijaga, dipelihara. Supaya keinginan itu jangan membuat kita menjadi hilang. Alanima masa dia 10 tolu dan pola piga dan nari di papungu siang gianima saluhuna lau maibana tuluat nadau. Torop dohita tinggal di Jakarta hamu molona julu Jakarta on ngedauhian on alen waeng ujono nama tu Jakarta daripada tu Tarutung sia-siatar ala 2 jam ngasahat seunang madilei alai. Itulah dunia ini begitu dekat sehingga dia do luat nadau on. Negeri yang jauh ini adalah hati yang jauh, jiwa yang hampa, kehendak dan pikiran kita yang tidak seturut dengan kehendak Allah. Alani didok lau maibana tuluat nadau, ada jarak seseorang yang begitu jauh terhadap Allah. Boidu hita saja bu alai padau-dau. Dadanahi tiki mekmet asal mula kamong naon hore papa pulang butidu. Alai dung lama gudang dak danahon. Gawat dek, gawat. Kenapa bang bapak pulang nina? Saja budu alai dauhian. Bui do hitam ada butuh situasi jauh dari anak-anak kita. Walau kita bersama. Apalagi hamuna di Jakarta. Unang saya tarpai mahamuay basa dan ibatat dahon 4 di tahun diri na naroham. Unang saya itu silau roham. Now, ay di Jawa utuson patad dahon Lukas 15 do. Ayo, dang pola ujolo diriku patad dahonoku siya Lukason. Dang pola dami ni di matana sumurung molohola patad dahon diriku. Patad dahon Lukas 15 do. Jadi gudang do di Jakarta kita bersama, tetapi sebenarnya kita jauh. Udah sibuk kerja sampai Senin sampai Jumat. Waktu bersama hanya Sabtu dan Minggu, tapi itu pun kerjanya marah-marah. Ya. Lama-lama kita makin jauh. Maka ditata keinginan itu. Aidung tabereng keinginan itu bergeser lagi. Mereka kita mah di ayat 10 ketika keinginan tadi bermasalah, dipa sudah saluhut naik, apa yang dia peroleh itu
masa mahalio potir mamuka marapar. Tetapi yang unik sekali di ayat 10 disakapi manggohi butuhanai dohon si panganon ni pinahani. Jirong duga biasing selerani dongan spiritus icampur doho potka bahancur matong ay haru busi-busira malala selera jadi berubah-ubah. Anggo tiki masani hapu gosoni makannya kita hidupe dung lamembai ekonomion. Makan apa kita? Makan di mana kita? Alai hati-hati, masih bagus sampai ke situ. Tapi keinginan berikutnya akan datang. Makan siapa kita? Molo ahadu allangota. Mangat doita satu isema allangota. Ada pergeseran sehingga molo taida masa mahaleon. Jadi sian naumotikna 10 tolu kelaparan di Bibil tahun. Umumnya selalu kelaparan itu ingin menyelamatkan umatnya. Masa haraparod di Mesir dalam ni debatadoi paluahon rumah tangga ni si Abraham. Engai gabusi mana? Ibotokku donin nama doin atai. Asa unang tubuh rohani Raja Parao membuat hosana. Tapi kelaparan itu datang. Supaya apa? Sara lepas dari niatnya Firaun. Dan Firaun lepas dari dosa yang dia tidak sengaja. Aina idokdo ibotona. Kelaparan menubuhon roha mulak ni anak naung magui. Sonaria manginang narumikot dihita bohado parmulakna. Anggo pardabuna sian keinginan-keinginan yang enggak benar itu. Alanima taida gabim sumuang maibana. Gabe di pasuang marohana ninna di ayat 10 pitui. Torop ni halak di gazi damang ninna ibana. Akan nelubian di idahan angguau matema aturaparon. Jadi ternyata titik kesadaran, titik balik sumuang di pasuang ibana rohana di gorahom madia 10 sada dohonok koma aliamang namar dosa dohau asa manangisepe nama dao rohana saatnya dia berpeluang untuk kembali. Puasa saya sipata dang menak todita, dang menak rohata, dang menak pakilalata amanginang. Padahal semua kita punya. Tapi jiwa tetap gundah gulana. Itu tandanya kor tadi cocok untuk kam. Pulanglah. Itu artinya kita masih jauh dari rumah. Pajupang iba bulas sada wadoy nang ningon song-songo nima nemana. Mohay nang ningo bulat 2 ngiri do bah nemana. Pajupang bulat 3 wadoy nang borak do nemana. 1-2 bolas wadoy nang permaupna do ini. Semua keluhan, semua kegalauan, semua kecemasan, overthinking dan segala-galanya. Bapak Ibu, najulu di huta hola tulu do gula, gula putih, gula merah, gulamo. Tawa manginang gulamo, ya ikan asin yang sempurna asinnya.
lidah dan bibir tebalnya sama kalau kita punya. Tapi kok bahagia, kok sukacita, damai sejahtera. Kita mau ngapa-ngapain tinggal nyuruh, Mbak tolong dong, itu dong, tas ibu mana? Yang mana Bu? Yang harga 2 juta. Tas ondo harga 2 juta, pilihan 2.000 dong kan. Lapek doan noni pamahu itu bagasan non di pesta. Alai jiwa merana. Kalau itu yang terjadi, nyanyian tadi adalah untuk kita. Pulanglah Pak, pulanglah Mak, pulanglah mula maita. Dokma namar dosa doau. Karena titik balik kita adalah kembali merindukan Bapa. Soal apa yang sudah terjadi dia tidak sebut. Nggak habis behebeng, asudaun, nggak sudah tidak. Satu kalimat. Nomor dosa doa. Pengakuan dosa kita sebenarnya bukan merinci-rinci dosa. Maka di ibadah minggu nang pola saiko bagion dosa ama titik 2 ibaemon sapara kerap dosa ina ira-ira tulu baris ala saya moti do dosa nyon inna dosa anak dosa ini tidak, karena yang kita butuhkan bukan rincian dosa tetapi pengampunan Allah. Maka di Sinode Godang dan di rapat pendeta 2023 disahkan ulang lagi di Sinode Godang 24. Pengakuan dosa kita tidak didelay dengan lagu, karena anugerah pengampunan itu tidak dapat ditunda. Dia sudah melihat dari jauh. Molo taida dua mong nai daudope dia haul diumak dan anak itu pun langsung jawab. Begitu sintua mengacakan liturginya, hasangapon madi debatana di ginjang, jemaat itu langsung cepat-cepat katakan apa? Amin. Derasnya pengampunan itu. Di mana kita seharusnya hening? Di dia do hita mahohom. Hari Senin, Sabtu, hari Sabtu, gano pari, gano tiki. Tetapi yang kita rayakan di gereja adalah pengampunan. Gerakan niamat tai, among nai, taidama di ayat 20, rapita. Nama buan Alkitab, Bibellah. Nah soma buan nung dirajumi apil sia jabu mai. Nunga sada dua ya. Jadi hehe mai bana manopota mana. Alai daudo pe ibana nunga ditatap amana ibana. Jadi asima rohani imarnida ibana. Hatok maditomu dihaul salah diuma. Tidak ada delay. Nggak ada ditunda. Anak itu bisa mati enggak sebelum dihaul? Bisa. Tapi kata urgen, kata cepat-cepat, kata bergegas, itulah tindakan Allah terhadap Saimulakma. Pun lagu tadi melambat. Saimulak. Tetapi gerakan Allah, gerakan yang cepat. Nabar Zulu, kabar baik, sumuang malas ni rohata. Setiap kita, jiwa yang merana hari ini, didok turpuhot tuhita. Anda adalah orang-orang yang sedang dipeluk, dirangkul, dan dirindukan Allah. Jadi apapun
beban dan pergumulan kita. Rasakanlah dulu hari ini, besok dan seterusnya. Tuhan selalu menunggu, menanti jauh sebelum kamu pulang. Di kejauhan sana, jauh sebelum kamu melihat Sang Bapa itu, Dia sudah selalu menantikanmu. Yang kedua, ayat 23, 24. Tajahama rapita. Jala buan hamuma anak nilobu na pinamokmoki. Potong hamumai naing mangan hita marlas ni roha. Ai naung mate do anakon gabe mangolu. Naung magoy bana gabe jupang muse. Jadi mamuka marasi roha mana sida. Ada perayaan. Ada pesta. Dia tidak hanya diterima, tetapi juga dihargai. Moloh mercerita misalnya dongan inang rapita merdalani misalnya lau tu sadaluat mar pesawat gitu. Topumai botodongan pilot nai. Kan odo nama bain madebu pesawat sinarya hei inna. Kira-kira wado inang. Tabado pos ni roha manang mago. Kita mengampuni dia tapi belum tentu kita menghargainya kembali dengan tugas itu. Rumah sakit ini, Bu, dokternya kan ini hanya ada 2. Tapi dokternya ibu ini, doktermu ini 3 bulan ini cuti, Bu. Cuma yang satu ini semua operasinya sampai selama ini sih masih gagal, nah kan? Ya mati semua ini pasien, gimana Bu? Gitu. Ya 3 bulan lagi lah ya. Itu dong. Kita terima dia kelemahannya, tapi belum tentu kita bisa menghargainya. Itu na jujuk nang masa dihita. Diterima 2 matai, tapi tidak dihargai. Sini anakku bertiga. Kalau bukan karena kalian bertiga, udah kutinggalkan bapakmu ini dari dulu. Kita masih di tahap mengampuni, iya, merangkulnya, iya, menerimanya, iya, tapi belum merayakan ayah di rumah. Olo dobe tangiang nidak dana inatai Tuhan asiroham unang songon bapak naidak dana hon seneman. Belum dirayakan. Dirayakan Bapak Ibu. Jala tuyana kope dirayakan. Olo tersiksa danat ketika dia diterima tapi tidak dirayakan. Ya, anakku, boleh mama cerita? Boleh mak. Sebenarnya bapak mama gak berharap kian lagi kau ada. Nah, kan udah ada abangmu sama kakakmu, udah saya pasang. Jadi makanya ada nama di tengahmu itu Ataksen, anak tak sengajanya itu maksudnya katanya. Kira-kira ada nama sa rudut mak menderita. Jala molotaida tudusan Nabi Naini Tuhan Yesuson sebenarnya ada ganjalan. Iblis itu tidak marah kalau cuma diterima, tapi dia marah kalau dirayakan. Maka datanglah anak hilang yang kedua. Jadi mulai do anak hilang anggo sumanen anak-anak yang hilang. Dua na dong mago, alaya dong sadai na dao, adong mago ijabu. Dan terima, dia bisa berbagi rumah, tapi tidak berbagi rasa dengan bapaknya. Holat saja budo hita. Aledang boy marsiaduan masih lala di roha. Iya mokon ngasai tarpaima dia nak nai. Holar roy kan. Itu kan kesukaannya bapakku, kerinduannya, harapannya. Tiap hari dia menatap jauh dari mana nanti datang anaknya. Ketika itu datang mestinya dia sukacita. Tapi Bapak Ibu,
yang iblis mau gagalkan adalah gimana kalau pengampunanmu itu nggak usah dirayakan, biasa aja. Lalu kembali bapak itu membujuk anak itu. Tapi apa yang aneh? Tapi reng mai di ayat 30 sada 32. Ape di siro anak mi nama modut sinamok mi do buru-buru na jahati gabi di siat todo ibana di bana anak di lobu namo mogi 31 sama-sama alai di dok matu ibana anaha totong doho rap doho tau jala di hodo sasudina diau. Bapak Ibu, tidak ada jelas nasib anak yang kedua ini. Urutannya dia anak siaha, anak pertama siahan gabe hiramarganon, anak yang pertama itu. Jadi tidak dikasih tahu nasib orang-orang yang tidak merayakan pengampunannya. Tetapi di ayat 32 dipaksa. Alai sama-sama patut do pamasaon lasni roh. Enggak peduli apapun alasannya, kita harus merayakan kembalinya pengampunan yang sudah diberikan oleh Tuhan. Amin. Martang yang maita. Mulai tema Tuhan disudi gukni asido tolong ni roham. Disari hoko hami ditatap di dahu sian nadau sedihari mahami ro mulak tuado pamu nuaing nunga di son hami Tuhan haul mahami umma mahami pasu-pasu mahami hatok ma jakon hami asa sayunang marsak bobonosan soratan roha nang pakilalan nami urubi hami Tuhan marnida asido tolong ni rohami asabui huhalas sok kami las ni roha marhide pengampunan naung pinatupam ajari hami mangulahon dohot makanguluhon parbueni pakalas sonomu disudi hamu mulak nami maradopon ho songoni manang hami tumiru pabayanamu tumiru holong ni roham na sumurungi makalason hamu mulak ni parjahati tumadiko dalanna naung mate gabe mangolu naung mago gabe jupang muse pasu-pasuma sudi gulmit ning ulu nami akaulaon nami roha nang sakap nami tiroi mahami Tuhan asa unang dau hami siako mago hami alaniaka ulaon nang ngulu nami si ganupari pasu-pasu nang aka persikola tabaka habisuon abistaran pasu-pasu akan atar paima di rokap ni todi leon dinasida si rokap ni todina nama uas di pasu-pasu parania konon anak doho boru pasu-pasu mabortian ni ganup ina na malungun diasih doho pasu-pasu nasiako pasu-pasu nang Tuhan aka na mangalului parkarejoanna lehon ma aka japalan alomak dinasida sunguni nangali Tuhan na uasan di hadameon kebahagiaan di tonga-tonga ni rumah tangga ho manamian di bagas nasida na marsahit sian tonga-tonga ni huriam
Nyonya Pardede Burusiani Parbinsar Sialoho, Nyonya Pendeta Sugian Burusaragi Hotman Pangaribuan, Nyonya Sinaga Boru Huta Barat, Rendi Pasaribu Sintua Suryati, Erwin Papahan Palencia Pangaribuan, Nyonya Site Pasaribu, Luat Simanjuntak Pitua Siahan, Nyonya Simanjuntak Panggabean, Sintua BP Siregar Loren Pasaribu, Situa Suryanti Nabitupulu, Boru Nabitupulu, Nyonya Sinaga Boru Simbolon, Rumintang Bruta Soit, Nyonya Hutapea Simanjuntak, Nyonya Pendeta Siburian Boru Stompul, Matthew Marpaung, Las Maria Papahan, Nyonya Tambunan Boru Sian, Situa Nyonya Manik Boru Stanggang, Nyonya Tobing Boru Manik, Sorta Pangihutan Siotang, Situa Nyonya Pasaribu Boru Sianipar, Sondang Lumban Tobing, TP Simanjunjat, Nyonya Paris Simanjuntak, Burus Sinaga, Situa Ramen, Burus Marmata, Nyonya Sinaga, Burus Tumorang, Elderia, Burus Tapu Bolon, Nyonya Situa Ela Simbolon, Nyonya Tapumenan, KM Siombing, Nyonya Silalahi, Burus Samosir, Rismawanti, Burus Budar-Budar, Nyonya Sarli, Burus Samosir, Pantun Huta Barat, Robin Naik Basaribu, Balojong Pangaribuan, Nyonya Baster Manurung, Setua TSP Huta Soit Parlindungan Sitompul Do Aka Ruas Nyuriam Nasoha Bilangi Hami Haguari Hami Sada-sada Natongon Diaka Haga Leon Parsahiton Nasida Leon Mahasehaton Hahipason Nasiako Ramoti Akana Mangurus Napature-turehon Namarsahit Asa Dihaporsiaon Natuguna Sida Mangulahon Pajowomu Pasu-pasu nang keluarga Simanjunta Natongon di Bagasan Habuk Niroha Apul-apul nasian na sumurung nasian hoima mangurupi nasida pasu-pasu manak do boru ni huriam nanaing marbagas marwin situmorang dan anna boru limbong gabe rumah tangga halomuan ni roham inganan habauran ni anggur nadumenggan pasu-pasu ma temu pisah warhato doho pangojakonon ni amanami amang paditau sator simanjuta dohot pajakono tu amang tupal sitio asa mangula nasida di garejaon dohot di nganan na mangihut diaka lasi roha jala pasu-pasumu parbueni pakobasion nasida pasu-pasu nang sudi pelayanan ni huriam bain sangap doho pujian di guarmu humaliang ni bagas joromon aka warga masyarakat di humaliang nami ramoti nasida pasu-pasum nasuk-suki lehono mudi nasida sungoni nang disudi hamipe di tongani bang sonami leo mahadameon dohot sonang niroha mariti Jesus Tuhan nami mauliate madiho amin tapasahat piliata maredeita. Yesus
bangia koma piliata. Ali di bata amanami na di banua gijang hodo harorwani saluhut si leho-leho nadinggan dohot nasau libasa na mauliutus. Upasat hami masya nalilihom mi tuhami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asau parhasyang hami pilihanon. Pati bulon harazaumu di tonga-tongani huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhiti todim. Asalamu tadahami gudang ni sileo-leho mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di banua gijang say pinorbadia magwarmu, say Roma harazaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami tu gihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Di sondakon Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaurhon madamena tutodim.